yr oedi, ond efo pop-up church weithiau, sgynnoch chi ddim bob dim i pop-upio ar y pryd. A da chi wedi gadael nhw'n y garage adra. Felly, ymddiheiriadau hynny, oedd o reit bwysig bod ni'n cael uchel seinydd, speaker. A da ni wedi cael oedfa bach syml yn hwmni yn gilydd, ond Iesu Grist yn y canol ynddo. A da ni'n dathlu yn llawen geni yn Gwaredwr Iesu. A dyna di holl bwrpas y sul yma, a holl bwrpas y bywyd mewn ffordd ynddo. Bod Iesu yn ein caru ni, beth bynnag sydd yn digwydd, a bod o di mynegu y cariad hwnnw yn ei anwyl dda Iesu Grist. Croeso pawb, croeso ffrindiau sydd wedi ymuno hefo ni. Mae yna rhai yn chwilio am ffordd i mewn y fanna. Sut ydych chi dwys y Jamie a Grace? Dyna i ddod i mewn ffordd yma. Mae yna rhai o'n plant yn mynd i gymryd rhan, da ni'n mynd i wylio fideo, a da ni hefyd yn mynd i gael stori i bawb ohono ni gan Huw Aaron y bore yma. Felly, da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Ond dwi eisiau canwyll yr advent o'r yma. Dwi am gynna 2, 3, oherwydd bod yna 3 sul yr advent wedi mynd. A da ni'n cofio bod Iesu wedi dweud, fy fi yw goleuni'r byd. Mae'r canwylla yma'n diffod, ond di Iesu Grist goleuni'r byd, byth yn diffod. Diolch bwys beth i'r tywyllwch, dydy o ddim yn diffod canwyll Iesu Grist. Felly, da ni'n cynna pedwarau canwyll yr advent, a da ni'n cofio Iesu goleuni y byd. Mae yna un ar ôl, pam bod ni'n cadw un ar ôl? Ar gyfer pryd mae hwnna? Diolch? Wel, dydd Nadolig, da ni'n cynnal hwnna. Wedyn, bore dydd Nadolig, 8:30, da ni'n mynd i'r capel Methodistiaid, dyna ganwylla fanno, a bydda ni'n cofio dydd geni Iesu Grist. A da ni'n mynd, wow, mae goleuni wedi dod i'r byd. Reit, ar ôl i ni gael yr emyn cyntaf, yna 2 frawd yn mynd i ddarllen, a Owen a Rhys yn mynd i ddarllen ac i weddio. Ond dewch i ni wahodd yn gilydd i'r gwasanaeth efo o deuwch ffyddloniaeth.
Eseia, penod 9, adnoddau 2, 6 i 7. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywodl. Mae golau wedi gwario ar y rai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth, achos mae plentyn wedi cael ei ennidu. Mae wedi cael ei roi i ni. Bydd e'n cael ei cyfrifoldeb o lywodraethu a bydd yn cael ei alw yn strategedd rhyfeddol, y diw arwydol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Fydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant i ben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryddhau, a theyrnasu'n gyfiawn, ac y dig o hyn allan, ac am Beth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol yn wneud hyn i gyd. Wedi, arglwydd yn rydym wedi dod yma i addoli'r ac i ddiolch o galon i ti am Iesu Meseia. A wneud ein helpu ni i wneud hynny gyda chalonau llawn diolch ac ysbryd llawn ffwrdd. Gyda'n gilydd, dathom enni gweithiol dy anwybyddiaeth. Llanw ein calonau gyda llawenydd wrth i ni sylweddoli o dy gariad tuag ato ni mor dda. Daeth yw Iesu i gyd yn llawn gwirionedd a graff, gan ddysgu dy feddwl ti. Helpa ni heddiw i gael ein ryfeddu gan y geni, a dod fel y bugeiliaid a goethon i blygu wrth bresel. Helpa ni i gredu yn Iesu, ac i ddysgu ganddo sut i dy ganu ti, a sut i ganu bobl eraill. Diolch i ti ei fod wedi helpu'r goau'n ar y sawl, ei fod wedi ein dysgu i faddau a chanu gyda ni, wedi marw trosgo, ar y gros ac atgyfodi ar y trydydd dydd. I ti, y byddai cymrodau mawr yn byth bythoedd. Amen. Amen. Ar ddewchad, diolch i chi wrandir, gewch chi fi nôl i Eisteddfod. Yn gwrdd iawn, cychwyn da i'r gwasanaeth. Dwi'n meddwl na i jyst sôn am un y ddau o betha. Amor pnawn yma ar Zoom am hanner awr wedi 4. Oedfa Nadolig ddwyieithog ganddo ni heno yn capel y Methodistiaid. Mae'r Methodistiaid wedi tynnu nôl wedyn dim ond Ebeneser a ffrindiau bydd yno. Ond mi oedd elfen, mae yna elfen ddwyieithog dal yn mynd i fod, oherwydd mae rhai wedi gwahodd ffrindiau i Gymraeg i ddod i'r gwasanaeth. Ond dwi angen 2 ddarllenwr ychwanegol ar gyfer heno am 6. Yn Saesneg falle, dwi'n gwybod sut mae Saesneg, neu ohonoch chi mewn gwirionedd. Dwi'n rioed i siarad Saesneg efo chi. Ond sa'n wych, so ni'n gallu cael 2 darllenydd i fod yn rhan o'r Oedfa. Mae'n un Oedfa garola hyfryd yn dathlu gyda'r gilydd am 6. Elusen, wel dwi eisiau'r plant gwrando ar hyn hefyd, oherwydd oedden ni'n gwneud rhywbeth nes ymlaen hefo'r elusen. Am 3 Sul, da ni wedi bod yn codi arian i elusen
coffi a chacen, sydd yn rhoi pecynnau brecwast i blant sydd ddim yn cael digon o fwyd ar ddechrau'r dydd, yn ardal Caerdydd ac hefyd yn Caerffili. Ac oedden ni wedi gosod nod y targed i godi 350 o bunnoedd mwyn prynu 100 pecyn bwyd. Da ni wedi codi nid 200, nid 350, nid 500 o bunnau, nid 600, nid 700, ond da ni wedi codi 800 pint, 820 pint, ac 20 ceiniog. Rwan, dwi eisiau gwybod pwy sydd wedi rhoi 20 ceiniog. Dwi'n siŵr na ni casglu ar ffydd yna. Ond gai ddiolch o galon i chi ffrindiau ac aelodau a teuluoedd Ebeneser am ymateb i rhywbeth fel yna. Mae'n hyfryd dangos cariad Duw yn ymarferol, a da ni mewn sefyllfa i allu gwneud hynny. A mae hynny'n golygu bod ni'n gallu cymryd wrth wneud calculations yn 240 o brydau brecwast i blant. Mae Sean Corn yn dod yma yn sydyn ar ôl y gwasanaeth. Bydd o'n rhoi ambell i anrheg, ond mi fydd o hefyd yn mynd â siec gan blant a teuluoedd ac aelodau Ebeneser i elusen coffi a chacen, fel y bod ni yn rhannu neges fawr yn Nadolig i garu Duw a charu yn gilydd. Da ni am ganu Carol bach arall i orwedd mewn present. Diolch yn fawr. Rwan ta, dwi eisiau gofyn i Eos ddod ymlaen, os y gallu, i wneud darlleniad bach. Diolch Eos. Mae Duw fy achubwr wedi fy wneud i mor hapus. Roedd yn gwybod fod ei forwy yn ferch gyffredin iawn, ond o hyn ymlaen, bobl o bob oes yn dweud y mod wedi fy mendithio. Mae Duw, yr un cryf, wedi gwneud pethau mawr i ni. Mae ei elw mor sanctaidd. Mae bob amser yn trigyrhau wrth y rhaid ymostwng iddo. Mae wedi defnyddio ei rym i wneud pethau rhyfeddol. Diolch yn fawr i Eos.
A Mair yn den y fan yna, diolch i Dduw i fod ti'n disgwyl Iesu Grist, a bod Duw yn gwneud pethau mawr drwy Iesu. Rwan ta, dwi eisiau checio os gen Loti gan i ni. Ti'n da ti fi? Wwn ni, beth am i Mali a Macsen dod yma hefyd i sefyll efo hi, oherwydd bod nhw'n cymryd rhan mewn eiliad. Reit, da chi'n gwybod y gan hefyd? Yr asa Loti yn hoffi help? Ti'n yn gwybod, na ni weld? Mam, wyt ti'n gwybod beth yw'r gan? Ti'n rhaid bod ti? Ti eisiau canu? Oce. Da chi mor lliwgar ac yn adlewyrchu'r goleuni mae hynny'n hyfryd. Rwan ta, mae Macsen a Mali yn mynd i ddarllen cerdd y dydd. Diolch Loti. Dewch chi fan am y dyn yma'n grand efo teimo. Dyna fo, i ffwrdd â chi. As noson ddarhen, ti siawd. As noson ddarhen, wlad yn dean gynt, a sydd yn llond yr awyr, a geaf yn y gwynt. Fe anwyd yn ei ffwrdd yn fain, ein baban bach ar wedi gweld. As noson ddarhen, a tref yn chysgu'n rhwng. Byddais digeiad ofnus at y ddod o setyn llwyn. Oni yn o'r sefyll fain a'r gwyneb anwyd baban bach. A'r noson ddarhen, wrth erfau'n llwyd pwynt. O dwyfan cathi darllen y ddau trwyddau ymwneud, i blygu wyau yn y blaen, i fod yn mawr yn baban maen. Ac noson derhen, pan wy'n gofio hyd, am enw yn idea, hawleddol mwy yn byd, a chanol gan y baban maen, a angen yw anweddi blaen. Da iawn. Bod y rhieni gyd yn dal o'r plant yn cymryd rhan. A diolch, mae wedi bod yn anodd i osod peth at ei gilydd lenni. Ond dwi'n dangos yn oed, oherwydd dwi'n cofio hen nain Mali, Macsen Loti, Rhys a Gywed yn adrodd. Mrs Price. A dwi'n siŵr bod y teulu i gyd o Jill yn adrodd hefyd wrth gwrs. Ond hyfryd iawn cael y cyfraniad yna. Da ni'n mynd i gael 2 fideo rwan. Mae'r fideo cyntaf yn cysylltu hefo darlleniad e-bost am Mair. Y magnificat maen nhw'n darllen yn arno yna. Emyn Mawl Mair. Lle mae Mair yn diolch i'r arglwydd bod ti'n cael y fraint o enni Gwaredwr y byd. A wedyn mae'r fideo yma, dwi'n hoff iawn o'r gan Mair o Fyddos Ti, Mary, Did you know? Lle mae'r gan yn gofyn cwestiynau i'r forwydd Bair, oedd hi wedi ystyried y pethau yma. Ac wedyn, da ni'n cael fideo Cymdeithas y Beibl sydd yn rhoi hanes y geni mewn cartŵn. Felly, ti'n gobeithio, nawn ni wylio y 2 fideo.
Nes i'n sôn am wrando, gwylio nes i'n sôn am Ydy o'n dod iawn? Mae'n gwybran i gafiario.
Just fel na, allan o'n unlla, dyna lle roedd o. Angel. Roedd Mair wedi dychryn am ei bywyd. Helo, hogan lwcus, mae Duw gyda ti. Paid â bod ofn, meddai wrthi. Mae hyn yn beth da. Rwy ti wedi plesio Duw, ac mae o'n wneud rhywbeth arall rhywbedol i ti. Byddi di'n geni hogyn bach, a byddi'n ei alw yn Iesu. Mi fydd o'n arallfedol, a deud y gwir, bydd yn cael ei alw'n fab Duw. Roedd hyn i gyd yn swnio'n rhyfeddol, ond roedd gan Mair un cwestiwn ymarferol iawn. Roedd Mair wedi dyweddio efo dyn o'r enw Joseph ac yn edrych ymlaen at ei briodi. Felly dyma hi'n gofyn yn ddigon teg. Sut fedra i gael babi a finna heb gysgu fo neb erioed? Roedd ateb Gabriel yn llawn dirgelwch. Synodd Mair yn fawr iawn. Daw ysbryd glân Duw i lawr arna ti, a bydd grym Duw fel clogyn drosta ti. Felly bydd dy fab yn sanctaidd hefyd, mab Duw fydd o. Mae'n swnio'n anhygoel, yn gwybod. Wel, mi gaiff Duw wneud y peth amhosib yma i nita. Atebodd Mair. Fi bydd forwyn ac mi byddai'n uddeb iddo fo. Ac ar hynny di flannodd yr angel. Pwff! Mor sydyn ac y daeth o. Bŵm! Just fel na, allan o'n unlla. Allai Joseph ddim credu ei glustia. Roedd Mair, y ferch roedd o wedi addo i phriodi, yn disgwyl babi. Dim ei babi oedd o, roedd o'n gwybod hynny. Ond roedd Mair wedi torri ei gair iddo. Fasai neb wedi gweld bai ar Joseph am godi cwilydd arni a gwneud andros o ffwrdd. Ond roedd o'n ddyn da a dyn caredig. Felly penderfynodd dorri'r dyweddiad yn gamel bach. Ond cyn iddo gael cyfle i wneud hynny, bŵm! Daeth angel i weld o yn union fel Mair. Daeth yr angel ato yn y nos mewn breuddwyd. Joseph, medda'r angel, paid â bod o'n priodi Mair. Dydy heb fod efo neb arall. Nerth ysbryd glân Duw a roddodd y babi tu mewn i fi hi. Mi fydd hi'n cael mab bach. Mae Duw am i chi ei alw'n Iesu. Pan ddeffrodd Joseph, mi wnaeth o'n i union fel yr oedd yr angel wedi dweud, a phriodi Mair. Ond wedyn, bŵm! Rhywbeth arall hollol annisgwyl. Surprise arall. Roedd y rheolwr Rhufeinig Awgwstws am gael gwybod faint o bobl oedd yn byw yn ei ymerodraeth enfawr. Felly dyma fo'n gorchymyn fod rhaid i bawb fynd nôl i'r dref lle roedden nhw wedi cael eu magu i gael eu cyfri. Bethlehem oedd tref Joseph, lle roedd brenin Dafydd yn byw ar un adeg. Felly aeth Joseph a Mair ar eu taith i lawr i'r de i gael eu cyfri yn y cyfrifiad. Ar ôl cyrraedd, mi fydden nhw angen lle i aros a phawb arall o deulu Joseph. Ond erbyn i'r ddau gyrraedd Bethlehem, roedd pob ystafell neis, llefydd gwely ac ewas yn llawn. Felly mi fydd rhaid i Mair a Joseph aros yn y stafell lle roedd yr anifeiliaid i gyd yn cysgodi. Ac yn fanno, yn y gwair gyda'r anifeiliaid, a cafodd Mair ei babi, Iesu. Lapiodd o gynnes mewn hen dillad a'i roi yn y presyn. Ar y bryniau wrth ymyl Bethlehem, roedd bugeiliaid yn gofalu am ei defaid drwy'r nos. Roedd bob man yn dawedd, heblaw am ambell bach gysglyd. Ac yna, bŵm! Dyma'r angel yna'n ymddangos eto. Roedd y golau o'i gwmpas yn llibo dros y bugeiliaid hefyd. Peidiwch â bod ofn, meddai'r angel. Heddiw, ym Bethlehem dinas Dafydd, cafodd eich achubwr ei eni. Bŵm! Ymunodd llond yr awyr o anylion efo fo, tyrfa, ia llun, miloedd o anylion, fel côr o fyd arall. Gogoniant i Dduw yn y neb uwch ben, a heddwch a bendith i'w bobl ar y ddaear. Rociodd y ser sellwyr ar drws y palas Herod, brenin yr Iddewon. Anfonodd brenin Herod y ser sellwyr i ffwrdd, felly ffwrdd nhw am ddilyn y seren i Bethlehem. Pan stopiodd y seren,
sefyll i'ch ben tŷ, roedden nhw'n gwybod mai dyma'r lle. Pan ddaeth y sersellwyr i mewn, syrthiodd y tri ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Hyfryd stori y geni mewn 5 munud. Da ni diolch i Gymdeithas y Beibl am y deunydd maen nhw'n paratoi ar y cyfer ni. Maen nhw'n paratoi rhain, wrth gwrs, yn y Gymraeg, ar ei wirioneddol. A byddai'n gwerthfawrogi hynny, byddai'n anfon nodyn iddyn nhw i Gymdeithas y Beibl, i ddiolch ar ran Ebeneser am y stwff da ni wedi gael. Oherwydd, da ni'n gwybod pa mor brin ydi deunydd Cymraeg o safon, da chi'n gwybod? Felly, Dwi'n cofio beth yw'n. Dwi di anghofio rhywbeth. Rwan, gai fo hwn Huw. O ti fiwn? Ti fiwn. Reit te, pwy sy'n cofio Nadolig llynedd 2020? Pwy sy'n cofio Nadolig llynedd? Rhaid chi, mam beth un, dyma anrheg Nadolig 2020. Pwy sy'n cofio anrheg gyda nhw y llynedd? Swn wedi cofio anrheg? Cynan Llwyd, ti'n cofio anrheg gyda si llynedd? Ti yn? O, da iawn. Ro anrheg. Ges i het i wisgo yn mwyn mynd mas i'r redden. Heb cael lot o fewn. Wedi cofio fe? Ti'n cofio fe? Heb cael lot o fewn. So nath i'n cofio anrheg gyda nhw llynedd? Ti'n cofio anrheg? Ti'n cofio anrheg? Be ges i llynedd? Llyfr lliwio? Waw, cool. Da iawn, ti'n rhan yn cofio anrheg? Ti'n cofio anrheg ges ti? Scratcha? Ti'n rhan yn cofio anrheg gyda nhw llynedd? Ifan, ti'n cofio anrheg ges ti llynedd? Jocreg, digon ohono fo. A fi. Gret. Falle bod chi wedi anghofio rai o'r anrhegion gyda chi llynedd. Ambell un yn anghofio'n llwyr beth ydych chi'n dod yn llynedd. Beth am 2019, y flwyddyn cyn? Swn i'n cofio anrheg gyda nhw'r flwyddyn cyn? Swn i'n cofio anrheg gyda 2 blynedd yn ôl? Yn mynd yn ôl bach, yn dweud? O, da iawn Cynnon, oce, spot. Swn i'n cadw i'n hapus, fel bod ti'n gael i'n eleni. Yn mynd yn ôl bach, yn dweud? Beth am 1994? Swn i'n cofio anrheg gyda nhw 1994? Wel, fi yn. Ond ydy fi fan hyn. Dim ni fyna. Yn y bocs yma, yw'r anrheg Nadolig ges i yn 1994. Mae'n amser hyn yn ôl, 1994. O'n i'n 14 oed, a mae dal da fi'r anrheg ges i. Dwi'n gallu dyfalu be ges i yn y bocs yma. Be ges i pan o'n i'n 14 oed, gallu dyfalu. Beth ti'n meddwl, Jamie? Beth hwnna? Hornby, tren, ia? Na? Beth ti'n meddwl? Dim cerfluniau bach plastig. Dim cerfluniau bach plastig? Dwi'n hoffi cerfluniau bach plastig. Na? Beth ti'n meddwl? Arian? O, hifen ia? Na? Eitha, dys wedi cadw hifen ia am 20... Swn i'n gallu dyfalu? Sa'n credu fydd neb yn gallu dyfalu. Dim Lego? Rhyw fath o gardiau chi chwarae. Dim cardiau chwarae? Na? Ydyn nid cardiau chwarae. Na? O, Arfon? Shaver i siafio dy ben. Shaver i siafio dy ben? Na? Oedd gyda fi wallt yn 1994, diolch Arfon. Sefyll am hynny, ydych chi Wel, yna wedi wrthych chi. Yn gyntaf, mae'n sôn wrthych chi tym bach am y ffaith, yn 1994, o'n i'n obsessed
gyda pêl fasged. Ac o'n i'n hollol obsessed am tîm the New York Knicks. Ac yn enwedig, y chwaraewr yma, dyma John Starks. Siŵr bod neb wedi clywed am John Starks. Doedd e ddim mor dda am Michael Jordan neu Shaquille O'Neal, rai o'r un oedd y rai enwog, ond o'n i'n obsessed am y chwaraewr yma, John Starks. Dyna Michael Jordan fyna. Oedden nhw ddim yn ennill pob tro, ac oedd e ddim yn chwaraewr gorau, ond oedd e'n taff ac oedd e'n trio, ac o'n i'n hoffi John Starks. A beth o'n i moyn, 14 oed, mwyn unrhyw beth yn y byd, oedd top John Starks. Ac o'n i'n gofyn a deheu am top John Starks. Na gyd o'n i moyn, na gyd o'n i'n gofyn am y rieni. A rhaid chi cofio, oedd hwn yn dyddiau cyn yr internet. Waw, chi'n dychmygu? So, doedd na ddim Amazon, doedd na ddim Google, i teipio mewn i chwilio am bethau. So, dyma mam yn siarad â fi, actually, na. Dyna beth Dyma mam yn dweud, esbonio, Huw, dwi ddim yn bosib i gael y vest yma. Mae'n bosib i gael vest Michael Jordan. Ddim eisiau vest Michael Jordan. Mae'n hoffi Michael Jordan. Dwi eisiau vest John Starks. Dwi ddim yn bosib. Does ddim yn bosib i gael. Oedden nhw'n gwerthu nhw ym Mhrydain. O'n i'n methu cael vest John Starks. So oedd hi'n esbonio, o'n i'n methu. Ond wedyn, ar ddydd Nadolig, dyma fi'n cael bocs fel hyn, wedi lapio. So dyma fi'n agor, ddydd Nadolig, ar y bocs yma. Bocs i fyny ar. Ni'n meddwl, oce, nes i ddim gofyn am i fyny ar, bach yn weird, ond dyna ni. A wedyn, ti'n tynnu mas o'r bocs, dyma ni Rhif 3, New York, a mae wedi ffeidio eitha lot ers hynny. Vest, so ie. Anrheg gorau ges i erioed am Nadolig oedd vests. Ond, dyna'r unig beth yn ei moyn, a dyna'r teimlad gorau dwi wedi cael yna agor anrheg erioed. Falle bod chi'n meddwl, waw, mwy o weird o'n i'n meddwl. A chi'n meddwl beth? Pan dwi nawr, a dwi da'n cadw fe, dwi ddim yn gwisgo fe yn aml, siŵr bod ddim yn ffitio fi erbyn hyn. Ond unrhyw bryd dwi'n meddwl am y vest yna, y rodd, dwi'n cofio y cariad a'r ymdrech, sa'n gwybod sut nath mam llwyddo i gael e. Dwi'n dal yn gwybod sut. Rhyw black market na di ffindo, fi ddim yn gwybod. Ond pan dwi'n meddwl am y vest, dwi'n cofio'r cariad a'r gweithred, yr ymdrech nath mewn i roi hwnna i fi. A dwi'n cofio mam, a dwi'n meddwl, o, dyna ffantastig a gael mam oedd yn caru fi gymaint. Na, ond pan dwi'n meddwl amdano fe nawr, dwi'n cofio. Diolch. Right, beth am ni'n mynd nôl bach ymhellach? Beth am ni'n nôl i 1985? Pwy sy'n cofio? Pwy sy'n cael llaw lan? Pwy sy'n gallu cofio? Pwy sy'n gallu cofio 1985? Oes rhaid pobl llaw lan? Beth am ni'n mynd nôl 60au? Pobl yn cofio'r 60au? Pobl yn cofio'r 50au? Pobl yn cofio'r 40au? Ambell i falle, na i ddim gofio ymhellach, jyst achos bydd y nifer o breichiau yn ddau, jyst un fydd ar ôl a bydd pawb yn dangos y parch. A ni'n mynd nôl ymhellach, nôl, Nadolig, cyn. A ni ddim nôl i'r Nadolig cyntaf, beth am ni fynd nôl i'r ail Nadolig. So, dyma ni figar, dyn ni'n clywed amdano nhw gyda. A tybed beth oedd e'n cofio o'r flwyddyn cyn? Tybed beth oedd e'n cofio o'r angylion yn dod a sôn am neges o tangnefedd, o gogoniant, o heddwch i'r byd rhwng Duw a dyn. Tybed faint oedd e'n cofio o fynd i'r presef i weld y baban bach oedd i fod yn dduw wedi dod yn siap person bach. Tybed os oedd e'n meddwl, waw, os oedd ei fywyd ei wedi newid, oherwydd hynny, flwyddyn wedyn. Falle yn teimlo, wel, dim lot wedi newid, sa'n gweld lot fawr o heddwch a tangnefedd yn y byd. Dwi'n dal rhyfeloedd a dwi'n dal yn drist. Beth am ni deithio i'r dyma fe'n cofio'r angylion, cofio'r babi. Beth am ni teithio i'r dwyrain? Be fysa'r boi yma, y dyn doeth, wedi cofio flwyddyn yn diweddarach. Tybed os oedd e'n meddwl am y seren, a'r daith, a'r gefn, y camel, a'r un oedd fod yn frenin, a ddim jyst brenin, ond brenin tragwyddol, brenin am byth oedd y babi yma fod bod.
Tybed beth oedd e'n meddwl flwyddyn wedyn? Neu amser hirach wedyn? Beth am tysyn ni'n cymryd y cloc ymlaen 30 mlynedd wedyn? A be bydden nhw'n cofio? Mae bugail nawr yn hen. Tybed os oedd e'n cofio'r diwrnod yna dy'r englynion, neu falle oedd e'n meddwl, freuddwyd oedd yna? Tybed os oedd e wedi clywed am y dyn da yma, Iesu, oedd yn gwneud pethau anhygoel. Tybed os oedd e'n gwneud y cysylltiad, absolut. A falle dyna oedd y babi? Ddim yn gwybod. Di Bethlehem ddim yn bell o Jerusalem. Falle oedd e fyna yn Jerusalem pan dyma Iesu'n dod a creu cymaint o newid a cymaint o bwrlwm yn y dre. Dyn ni'n gwybod. Beth am ni fynd nôl at ein dyn doedd a darllen ei bapur Dein Star, neu falle mynd rownd. Tybed os oedd e'n darllen neu clywed am y digwyddiadau anhygoel bod sôn bod rhywun wedi marw a dod nôl yn fyw. A bod miloedd a filoedd o bobl yn credu yn y person yma. A rhoi bywyd yn nhw i'r person yma. Mae dyna glwb, falle bod chi'n meddwl bod hwnna'n anachronistig. Ond mi oedd yn dyn doeth yn studio sedd, so... Tybed os oedd e'n clywed am y bedd yn wag a'r dyn yma wedi dod nôl yn fyw ac yn dod â deyrnas Duw, deyrnas y nefoedd i'r ddeiar. Tybed os oedd e'n cofio'r babi oedd bod yn frenin dragwyddol. Wel, dyn ni'n gwybod, ond dyn ni'n gwybod bod pobl wedi penderfynu i gofio yn y Nadolig cyntaf yna. So, dyn ni'n dod nawr 2000 flynyddoedd ar ôl nhw. A wrth i ni feddwl am y pethau dyn ni'n mwynhau am y Nadolig, a pethau pob blwyddyn, unwaith eto, ar un ystym, mae bach yn boring. Dyn ni'n gwneud yr un pethau, ond dyn ni'n mwynhau y pethau yma adeg y Nadolig, dydyn ni? Dyn ni'n mwynhau canu'r carolau, a ddurno'r coeden sydd yn ar y top, cerdiau, anylion, a dweud y stori eto. A reswm yw achos bod yn bwysig i ni gofio bod ni yn anghofus. Dyn ni'n anghofio, dydyn ni? Weithiau, dyn ni'n anghofio penblwydd i bwysig. So rhywun yn erioed wedi anghofio penblwydd rhywun, dos nhw ddim wedi anghofio i penblwydd briodas, mae'n digwydd. Falle, bod chi'n anghofio lle mae'ch sbectol. So rhywun yn gwneud hyn? Neu, beth sy'n digwydd ar yma? Lle mae'r masg? Ni'n gwybod? Lle mae'r masg yna? Beth sy'n digwydd? Mae mam yn gwneud yna weithiau. O weithiau, dyn ni'n anghofio i ddweud diolch am rhywbeth da. Neu anghofio dweud sori am rhywbeth drwg dyn ni'n gwneud. Weithiau, dyn ni'n anghofio i ddweud y peth caredig ac yn lle dyn ni'n dweud rhywbeth cas. Dyn ni'n gallu bod yn anghofus iawn. A dyna pham, mae gyda ni'r pethau yma pob Nadolig i ni gofio. A pan dyn ni'n cofio a meddwl am y pethau yma, fel dwi'n cofio cariad o tu ôl i'r anrheg, i ni gofio yr cariad aeth fewn i Duw yn dod i'r byd. Y cariad a'r meddwl a tu ôl y weithred. A chi'n gwybod beth? Oedd rhywbeth taro fi. Dyn ni'n anghofus iawn, ond mewn un ystyr, mae Duw hefyd yn anghofus. Achos mae'r holl bethau yma, yr holl bethau dyn ni'n neud sydd yn ddrwg, yr holl pethau tymheslog sy'n digwydd yn y byd oherwydd casinau pobl, tuag at ei gilydd. Mae'r un i gyd yn gwahanu ni rhag y Duw perffaith yma doth i'r byd yn caru ni. Ond mae'r Beibl yn dweud bod Duw hefyd yn gallu bod yn anghofio, yn dewis anghofio, yn wahanol i ni. Mae'n adrodd yn dweud bod Duw yn maddau ac yn anghofio ac yn gwahanu y pethau drwg dyn ni wedi gwneud i ffwrdd ohonyn ni fel bod yn gallu maddau ni. A dyna un o'r pethau pan dyn ni'n meddwl am heddwch, yr emylion yn sôn am tangnefedd, Duw a dyn. Mae'n dod oherwydd bod Duw yn dewis i anghofio'r pethau. Dyn ni'n meddwl falle sy'n gwahanu ni rhaid Duw sy'n bod berffaith. Ond Duw wedi addo i fydd yn anghofio ac yn maddau ni. So beth am i ni wneud rhywbeth tebyg yn ni? Pan mae rhywun yn wneud rhywbeth drwg i ni penderfynu, i ni dewis, wel na, na'i dewis anghofio hynna.
lle cadw fe yn nghalon, ni'n mynd teimlo'n drwg. Ac i ddewis maddau fel bod yna tang nefedd. Ac felly, Nadolig llawer. Diolch. Wel, diolch i ti, Huw. Dwi'n siŵr bydden ni yn cofio hwnna. Ac am yr holl waith sy'n mynd mewn i'r lluniau ti wedi gwneud. A'r hiwmor deuluol. Os yna rhywbeth cricket am enw wisdom yn yma? Wisdom. So, na'n gwneud i'r deithio yna. A deulu da, yn ei feddwl am rei eraill. Ond y neges yn dod trwy'r lluniau a'r cartoons. A'r hiwmor hefyd. Diolch o galon i ti. Fi am i ni gael gair bach o weddi cyn i ni ganu y garol ola efo'n gilydd. Ia, na rhywun dwylo fe'n gilydd. Na ni gau yn llygau fel bod ni'n gallu meddwl am Dduw, ac am ei gariad, ac am Iesu Grist. A diolch am yn gilydd. Dad, da ni'n troi ata ti ar ôl clywed stori ryfeddol gan Huw am dy gariad di. Dy fod ti'n yn caru ni mewn ffordd syfrdanol. Helpa ni gofio hynny yn Nadolig yma, yng nghanol y presanta, yr coed Nadolig a'r trimmings. Na'r pwysicau ydy bod Iesu wedi enni yn Meseia'n arglwydd ac yn waredwr. A da ni'n gweddio bydd y newyddion da yn mynd i galona pobl ac i deuluoedd, ac i bydd y pobl yn ymateb i'r newyddion da fel y bugeiliaid, a doethion a Mair a Joseph, ac yn dod at y presau ac yn daddoli di. Fe gofiwn am y byd a'i angen, da ni'n cofio am y tlawd, gan wybod fod Iesu Grist wedi dod yn glawd mwyn yn gwneud ni yn gyfoethog. Cofio am y ffoaduriaid yn y byd sydd yn ffoi o grylondeb a chasinau. Wrth gofio fod Iesu wedi gorfod ffoi, oherwydd grylondeb y brenin, i fod o wedi mynd i raith. A da ni'n gweddio bydda ni yn cofio'r newydd fod Iesu yn frenin y brenhinoedd ac yn arglwydd yr arglwyddi, a'i fod o wedi dod i dirnasu yn y calona ac yn y byd. I ddod â hapusrwydd, a llawenydd, a maddeuant, a chyfiawnder i'n byd. Diolch amdano, ac ynddo fo heddiw, da ni yn llawer. Da ni diolch am gilydd arglwydd ac am yn teuluoedd. Da ni'n gofyn am fendis ar deuluoedd a teuluoedd sydd yn ffrindiau Ebeneser. Bydda'n yn profi y gwir lawenydd hwnnw, sydd byth yn gorffan. Byddwn ni'n pacio'r goeden a'r trimmings a tholiadau i gyd. Ond mi fyddwn ni'n cadw'r llawenydd yn Iesu yn ein calonau. A byddwn yn enw y Meseia Iesu Grist. Ac am ddweud amen. Amen. Diolch yn fawr i chi. A diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Nawn ni ganu yr emyn ola. Engil glân.
Diolch i chi am eich cwmni. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan, y plant, y cerddorion, tudur, gosod cadeiriau, cofrestru a Huw. Da ni'n gwerthfawrogi cwmni yn gilydd. Ac a i ddymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd a bawb ohonach chi. A bod gariad Duw, lenwi eich calonna. Mae wedi bod yn braf cael eich cwmni chi. Mi allwn ni gael panad ar y diwedd. Mae yna ddiod a bisgïen i'r plant, a mae Sean Corn yn dod. Dyda ni ddim yn cael parti, oherwydd da ni methu cadw ddigon manwl at y rheolaeth. Ond bob dymuniad da i chi. Gai eich gwahodd i chi rannu'r gras. Gras sy'n cadw'r Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd gorau, a dod o nawr hon, i unwaith. Amen.